metros. Baja la 6 cuidado con la punta con el agua, ¿eh? La punta que la toque con el agua, 6. Vale, pues no. Y ahora dale a... ¿Cuáles los metros? ¿Cuáles los metros? Cero. Ah, en cero, ya. ¿La mantienes apretado? Ya. Ya está. Cero, ¿Ves? ya, perfecto. Yo creo que puede ser un tubo. Mira aquí, mira. Este sigue estando la piedra que ya... Ya, pasa, métela. Está aquí mismo, Está aquí en la puerta. No, para adelante. No, ves aquí, no, es un poco... Todavía está un poco... Vale, vamos tirando. Claro, pero date cuenta que cuando metes el pitorro, mayormente límpialo de arriba, porque el pitorro con la fuerza se va para arriba, no va abajo. Claro. Mira. Aquí el contenedor estaba súper pico antes. Y ahora está a un metro. A ver si a mí me choca, como si chocara algún sitio. Espérate, a ver, alguien mete la manguera, para ver si llega hasta ahí la punta. Si entra así manual, eso sí sé. Si entra manual, sí. Si pasa la esto. Sí, pasa, sí. Corre el agua. Mira. Ahí está. Ahí la tenemos. Entonces la arrastramos o metemos un poco más. A ver, entra la cámara si puedes un poco A más. ver si podemos... No, para adelante, sí, para adelante. A ver. Claro, no es nada. Sí, porque esto lo amplía mucho. Mete un poquito más la manguera, ¿sí sé? Un poquitín más la manguera. Entonces, ya está. No, sí, ya está, ya.